To już ten czas, czas dobroci, wyciszenia, rodzinnego ciepła i optymistycznego spojrzenia na świat. Czas Bożego Narodzenia. Jak co roku przyjście Jezusa jest dla nas okazją do spotkania się najpierw tu, w auli ośrodka, a potem przy wigilijnym stole wspólnie przeżywać narodziny Pana. Świąteczny nastrój ma nas prowadzić przedstawienie wigilijne. Thank you.
Nawet cienie naszych rąk osaczają nas jak łoska zadżumionych. Mitom sprzedaliśmy nasze głosy, twarze i ręce. Wężowym mitom pełzają za nami krok w krok. Z ich podniesionych łbów bije łuna Babilonu. Gdzie jesteś, niewiasto obleczona w słońce? Gdzie jesteś, panno podziemnych i świętych źródeł? Strażniczko ksiąg związanych warkoczami archaniołów. Matko proroc wspiętych dziobami jaskółek. Gdzie jesteś? Pragniemy Ciebie, wypatrujemy Ciebie, wzywamy Ciebie z otchłani pierwszych rzeczy. Przejdź środkiem walącego się miasta i wiarę jak owce ocalono z płomieni trzymaj wysoko nad głową. Niechaj otworzy się słowo. Niechaj na nasze ciała, jak na palące świadomy, spadnie deszcz gołębi. Trwał Adwent. Czas oczekiwania na przyjście Zbawiciela. Ludzie czekali pełni nadziei. Niebiosa są się gwiazdami, jaskrawo księżyc śni. Śnieg pada prętami, pod śniegiem ziemia śpi. Śpi cicho, utrudzona, sennej spowita mgrę, a w sensnej ziemi lud swoje modły śle. Przybądź i oświeć w ciemnościach siedzące nędznych tysiące. Jakiś śpiew dzisiaj słyszę. Czy to Bóg mnie woła? Nie było miejsca dla Boga? Przecież On mieszka w kościołach.
Nie było miejsca dla Niego, nie było miejsca w mojej duszy. Nie wiem, kim jestem, nie wiem, gdzie mieszkam. Czy ktoś mi pomoże odnaleźć drogę do siebie? Czy ktoś mi pomoże odnaleźć drogę do Boga? Kryjesz w swojej dłoni świat, delikatnie jak Bóg. Swoją ręką chronisz go, chociaż jest pełen kłamstw i ludzkich wad. Jak dziecko tulisz go, ty usłyszysz cichy płacz, kiedy inni się śmieją, i ukoisz ból, gdy inni ranią tak. Ty uzdrawiasz się swą miłością, leczysz nas. Moje łzy ofiaruję ci, tyle mogę tobie dać. Zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Maryjo, bądź pochwalona, Pana łaski, Pan z Tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co mogłoby znaczyć to pozdrowienie, lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłeś Panią łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron i prawicę Dawida i będzie królował w krainie Jakuba, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to rzekła Maryja: A jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na Ciebie i moc Najwyższego osłoni Cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również Twoja krewna Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w 6 miesiącu ciąży, ta, która opowiada niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: A to ja służebnica. Przybierz mi do Betlejem, pasterze,
Królewsko z dziecią ptaczką na niszach. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości. Jan Pastusek, bose na bojareczce gra i tą bojareczkę dzieciątecko da. Będzie było smutno, dziewczyny są tak szczęśliwe, co miło na tych poleciach. A ja ofiaruję spółką poduszeczkę, żeby złożyć na nią swą małą żółweczkę. Więc chodźmy na palcach, ostrożnie cichutko, pomieszpijcie ci nas uśmiechem słodziutko. Dawali swe ukłony w pokorze, tobie serce ochotnego oboże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Tak biegacy to byliśmy, biegacy ta tu nas przekopadziła, przekroką blaskiego mocno zaczęło. Na Jezusa dar mamy, więc mu chętnie je oddamy. Mamy złoto błyszczące, kadzidło pachnące i mirę. Przywitajmy go pokłonem i złożymy swą koronę po stopy małemu Bogu prawdziwemu. Przy tym naszym żółteczku jest bardzo wesoło. Śpiewamy kolędy wszyscy naokoło. Thank you.
Oh,